darin puri. Tau mah pang sing bocor, awak-awak né. Tumbén nawang, ah. Puri Abeng Basé né, uling dadi jama tiang ngiringang Remagung Abeng Basé, tumbén jani tiang gila kono Dwagung itu, ah. Dwagung, ya? Gung Rai, Suwarjo. Cingaken, Petruk. Oh, baru kan buat aja gitu. Ah, jajan no, lén-lén no, cang. Tapi lén-lén itu kan belum baru raosné Gung Rai kan belum baru Petruk, Petruk, mumpung mai jani apa kan tunas. Lembu ada, babi ada. Ah, lembu latihan. Onet barengan. Barengan jak das. Onet. Rasa onet. Wuh! Rasa onet. Nak drama sing dadi ngigel, tapi jangin kan sing ngigel. Ayo, udah lewat. Wah. Ayo, raga komando. Ada blak-blak. Jet, jet. Ada cara ulungan nyuh. Bapak, jet. Ah, tuh. Onen. Aja onen, jet. Jangin gending, Dik. Misi liya, di sing jangin jet. Onen, wah. Wah. Kenal mau. Barengan. Nyentel bungutnya mau keluar. Siu. Ini kelemak ini kan terus. Ih, tumben drama. Zaman jani ada drama, penonton rame luar biasa. Pak, apa makada rame, napi sane mawinang rame karena gratis. Coba di depan jangin tiket 5.000, sing ada nyén, Bapak. Suksma banget, para gusti titiang, Déwa Agung titiang, nalar ida dané semeton sareng sami, sampun ledang nonton drama gong hebat. Polih titiang informasi ring jeroan drama gong niki kanti jam 4.30 semengan. Nyén yang mau pamit, bani gelem. Nggih. Terus. Terus. Udah lurus. Suut. Suut langsung. Suksma banget penabuh Dwi luar biasa, tepuk tangan penabuh hebat. Kenapa dua uli pakaian pun kena, oh, baju putih. Agono maturan nih, megamel nih. Sing ngelah setelan. Oh, bos, Pak Ian, bos, nggih. Dia nak sebenarnya nak grogi. Tiang belogé keliwat, nanging saat tiang ngaturang ayah ring Ida sesuunan titiang, Dwagung titiang, sugra pakulun sang palatra niki pahlawannya seni budaya Bali niki ring magenah ring Puri Abian Basi. Tapi Pak Kodam panitiané niki Aji Bondres. Wayan Sugita nelpon, "Wayan, wénten drama kocap di Abian Basi." Oh, dadi tiang milu. Oh, nak buk latih sing engkén. Dija tiang pesunyak. Yang penting pang polih ngaturang ayah, presida tiang masadu ajeng riki penghormatan terakhir buat legend titiang Suksma Ratu sampun mewariskan seni dan budaya hebat. Ada ya tiang udah nak sing dadi lantang-lantang begini. Dia lah kono berak. Yo, Bapak Gamal. Oh, drama ini mesti mau pincar gitu. Idan, Kotara, ning kae. Oyong, oyong, malu. Ini bang, nih, mi. Dia lah pun. Ini ngomong bang sing duwe. Ye. Nih, tukang mike mula ngenan. Iya lah, kan. Botawang pragina enep-enep. Ngelek-lek, enggak, enggak. Lu nak mau misuh, makanya cang nagih kene, nak sing bisa lah kon kene. Nah. Dong endah, dong endah, mik mol. Cang demen. Ané makada demen apa? Ngaturang ayah penghormatan terakhir. Oh. Kin apa adanya? Pencetus, pencipta drama gong di Bali. Pertama kali drama gong tahun 66, lebihan ke 62 kan. Tahun 65 awal, tapi drama gong 68 resmi. Nu misi janger, kan. Hah? Janger. Janger tuh nih, drama gong. Mainan deh, mainan. Mainan juga. Nih mainan maksud. Nih mainan, Pak. Bungutnya poan. Ayo, ayo. Ingat. Ingat loh. HP ini munyi. Ini pragina sombong, ayah, ayah sekarang ada pragina ngangkat HP. Mungkin ada ngebel. Ah, ngedengang HP baru. Baru. Baru ya kan? Baru di Jepang. Nah, icing lakene. Kuno BlackBerry tuh, kuno. Cing BlackBerry. Tuh. Ini madan BP. BP apa? Sing. Yang BB BlackBerry itu ada merek BP. BP. Apa tuh? Black Pecok. Itu ada merek HP Black Pecok. Om Swastiastu. Inggih titiang ayah niki ring Abian Base. Ring niki sesepuh titiang. Nggih. Orang cang belum cang. Niki sareng Bang Betul kan. Eh, cang Pak Tawang. Orang cang. Nggih, nggih. Orang cang belum. Drama gong niki sareng Ki Blauk nggih. Nggih. Maaf, sira niki. Hah? Ini lemonan. Nah, ujan pun liu moto baru metakon. Ada HP hidup ada telepon. Angkat malu. Om Swastiastu, sira niki yang pun awang marang yang moto. Om Swastiastu. Sira niki. Oh, mama. Eh, sakit gedé, Nyai. Ngumpul dan papa ngayah, Mak. Ah, awak kakak sira dongkang, mama. Adi cai repot, nacang lah kurenan. Ah. Eke, Mak. Oyongan ibu. Jorok. Mau kena ori nih aku. Ada kena dini nih ya kan. Eke, Mak. Mama kono, mama apa mama? Oyongan terkena ulinan. Mama lu, Mak, lu ngajak papa. Nah, sengaja kan mulai ngelekek ke kafe. Nyeng ngubu barang rongsokan. Hah? Darang nasi. Adi ento takonang liwat HP. Coba pindahan beten pasune, Mas. Wih, lah, adi adinda dane rame menonton. Ada mama apa be pinang? Lalu ngawak mama minimal makanan modern nih, mama be pinang. Ngawang ngelak. Kurenan cang anak polos. Polos ya kan? Apa bang lek-lek? HP nutup, matiang. Oh, ini tuh. Halo. Halo. Hah? Ini. Hah? Engkén, Bro? Ini. Oh, Swastiastu. Swastiastu. Om Swastiastu. Ada sing munyi? HP mati nih. Bener nemu. Lu mau ngawak apa emang? Gini. Ah. Demen bu mana turang ayah. Aja. Jani ngajak nyamone nih. Petruk kok. Petruk, ayo nih jauh ke Petruk. Nah, nah. Wadah. Tuh, bangké. Yén angklung, daba bangké. Ah. Yén daba bangké né, cara angklung, eh. Angklung. Begitu kéngkén, Cak. Harus pesu, icang pesu ngigel, perak ngigel. Ngigel, ngigel. Cing ngigel. Cang matakon ngéti. Oké. Ané jani ada apa né? Drama gong. Drama gong. Ayo. Yén drama gong. Eh, bangsat. Sampun, kéné nuanang puri, abian basané, dia ngadang drama gong. Kenapa ada? Daun arang ngadang. Pemelatihan angklung, né begamelan. Cang sing takut ngayah. Né, ané lakar karyané no. Hah? Wong dé, raka bayatnya, mula cakang ngiringang, yén saja, mula panikin. Ngéngkén, ha? Eh, penabuh apa né uli keris Puakung? Belajar Anda. Karena walaupun ingusan hambatan ati kok jangan coba-coba dengan orang. Tulis tabuhnya tapi semangatnya kan kurang. Semangat luar biasa. Penontonnya semangat. Hah? Mara pesu konyang ibu-ibu. Aduh, Petruk, aduh, aduh, hidup. Kan aja, Geng. Semangat ibu-ibu. Semangat. Asli, kemarin kan ada aturang wédang. Oh. Jang upayas, sampai cangé di kiri berak, di kanan Petruk. Ini Pak Yan Sugito, aku ngomong wédang. Nyastu, dancang. Ah. Pregina nggih, upayas kan pregina nggih. Wah, niki perak nggih. Niki samping niki sira Petruk asli nggih, asli. Kadén atmu. Lacur pregina. Atman cang kan. Ibu-ibu itu spesial. Ibu-ibu. Men Belajar Anda berbicara. Memang ada ibu-ibu yang berbicara demikian. Jangan Anda. Ibu-ibu tidak ada berbicara demikian. Tapi Anda yang berbicara memberikan suatu fitnah kepada ibu-ibu. Ada. Ngomong lah. Jak mara tua, jak ada kan pengalan bangko. Cang sing keberatan. Mumpung nih, dedengkot drama nih, jadi cang barang gitu. Nggih. Eh, ini nah. Nggih. Pang, mumpung telah cang ayah. Maksudnya? Cang ngunci bangké, angklung bumegamel. Undangan cang nah. Do, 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 orang liak abian basi bekok. Ya kali liak terongo nih. Mau kaja tengah kelot. Selisihan lebih main atas cemprongan. Alih bener liak tedungé. Keramas. Tegas, onyang. Onyang. Liur. Mai jani, mai jani. Rebut. Amah I Petruk. Oh, aneh, aneh. Apa wanén sih mengawak? Wanén, wanén, mulai seken ya, mai kekalangan sing ngeci ama cang ama. Ci ama. Buat jiwa tua, kulit cine bedek, kulit cine keribut, ngalas ama. Cang ama lihat cuma mengawak. Ci ama. Met. Lihat bengong. Bengong ini. Ané ngundang kan? Ci. Cang. Met. Cang tang ama. Nyalah. Eh, ya, itu ngamai blok nah, niang mana? Ampura apa medek serang kami. Yang tuh, nah, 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 tumén, tumén awang. Puri abeng basé ni, uling dadi jamu tiang ngiringang. Drama gong abeng basé, tumén jani tiang. Gila kono dua gong itu, ah. Dua gong, ya? Gong rai, suatu. Dingaken, Petruk. Eh, baru kan buat agak, gitu. Ah, jajan no, len-len no, cang. Adi lén-lén aduh. Kan belum baru rawasné gongkak rai kan belum baru. Oh. Pétruk, Pétruk. Mumpung mai jani apa kal tunas. Lembu ada. Badé ada. Lembu latihan. Tinggal ngorang ini konyak. Kal ke Bangli kayak. Nggih. Ngawegang ring pamedek sareng sami. Titiang jang ngaturang ring abian basa sira sané nonton wengi mangkin. Wantah mangkin polih kacunduk ring déwék titiang matimbang wirasa, ledangang. Duaning wegung titiang bénjang pacang karyanina, titiang pacang sareng ngiringang. Ampura banget. Yéning wénten atur titiang iwang, ampurayang. Cék ngoyong dulu tuh. Enggak, nah. Nyak mati. Udah sih. Sing men apa identitas dia? Cang, sing merasa nyama. Sing do, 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 do kan lagi nemu, boy. Apa nu ada jelebu, apa badé sih? Masa cang sing identitas? Apa cang, biar menyama cang sing identitas? Cang ini ada ajahan nanti jadi cang identitas. Udah cukup, tidak, cang. Sing apa, cang lu? Kéné, cang sing identitas apa, kencai? Hah? Cang luas ke dalam puri. Hah? Pang sing paling atman cangé. Hah? Barengin kemunah. Ini lu mengawang, ini nak dua ngawang. Yang cang sumpama nyak mati, mati cang di dalam puri, nyén tawang cang itu. Nak konyak timpal ciné. Ci melengah harusnya ci berpikir praktis. Yang ci mati nak aluh. Aluh, eh? Tinggal mati kan karena ci ngerah orang dalam itu. Gua ada urusan gitu. Tinggal mati kan. Cang ben mesti ngurus KTP, surat-surat. Ci tinggal mati kan. Angklung bola ya. Itu orang. Mak. Anjang cang. Ben masa cang. Apalagi dua gong. Cian ya. Wah, malah berbicara. Penampilan drama gong. Jangan sambil ala-ala langkah dalam penampilan. Anak-anak ini, apa makna isi pada drama gong? Sing kencang matakon, dia cuma metih cara senawang unduk, makanya matakon. Sing nawang unduk. Apa ini? Drama lansia. Tak sing drama lansia, anak apa itu? Hah? Eh, cai kan dadi pareka. Apa, Bu? Tuh, ini mau beler. Wah, kulit jangan. Tuh, itu dua gong penakin. Ini apa ada kenika, ini. Ah, ampura, ampura lah. Engkén yang benar. Bagong, sungguh. Iya, aku di jelema néné jep sing karo-karuan di jago. Jelema. Cang ada, Pak Agung. Hah? Cang ada. Wah. Hei, udah, keblak, keblok, gedong, gedong. Ali di gedong, sing ada malu niku di gedong, di. Ah. Gedong. Paling alih. Iya lah. Takonan nyama-nyamanya. Nggih. Besok ya iya. Nggih. Widan sing dadi. Nah. Ya. Duh, omong apa dong urusan tuh? Apa? Di tengah nenek nang. Raja né raja, masa raja kéné. Raja. Yén mabiji ba macorek. Corek. Mani-mani sing dadi bener kéto. Mara Gustin ci lengah-lengah. Nah. Mana badut? Kira-kira ngang langkung man. Siapa sih yang menang? Kan dia. Oh. Mangkin kan puniki medalé sekadi mangkin. Wedangan api. Awak kejap, nah. Nggih, kejap api. Pang mangké ngatur ngayah. Awak suba réngkét ke kéné kawak. Rencanané jani sih kéné ke pasar. Oh, jaga pasar. Oh, mapan nekang surat undangan. Nggih. Undangan ke Puri Korepan. Oke, mapan ada plebon di Puri Korepan. Oh, manulungané. Masa medalan. Masa medalan. Ke pasar. Nggih. Beli apan-apan lakar anggon. Oh, mriko. Nggih. Betul, betul. Ini nih, Paman Agung ijin nih. Hah? Paman Agung alé malu. Oh, iya. Nah, kono munduk anu. Yo. Ayo ke jalan, ya, Paman. Lugra, lugra, matur sisip titiang. Oh. Lén, Bang Apik. Wéh. Titiang arep kedua, Bu. Nih, gelang jani lakar ke pasar. Palungguh Cokor I Déwa pacang lunga ke pasar. Digeseng mamunyi belah kupingnya. Héh, bibi kuané asing mengirim Raja Brana kemu ke Puri Depura. Paman ning ngateh Raja Brana kemu suba teka donya. Sampun, Palungguh Cokor. Bukan dia bulan suba. Sampun, sampun aturang titiang. Iring. Men kénkén raosné I Adi calon rabin gelang. Oh, Cokor I Déwa, sampun langsung saya. Arin Palungguh Cokor I Déwa, pacang ngiringang. Oh, nah, menawi ngiringang. I Adi Depura. Menawi. Oh, calon rabin gelang suba. Nggih. Mapan liu Raja Penomahan suba makirim né Paman Agung atau. Oh, duta duéné. Makejang Paman Agung ngateh mulih-mulih. Iya, Agung. Bukan kan. Sing bocol ngangon patih. Iya, patut. Andal, ini. Jani kéné. Iya. Buluang Raja Muléné lakar aba kemu ke Depura, jani gelah ke pasar. Ngaba aban-aban lakar nyelek ke gunangan kemu ke Korepan. Paman ngoyong di puri malu, pang sing suung puri nah. Sané mangkin Palungguh Cokor I Déwa pacang. Ah. Numbas mulih-mulih. Bener. Pacang. Raris. Loh. Tidak. Hah? Iringan gua kumpul. Inggih. Bener. Iringan. Inggih. Terus. Nah, terus. sema. Sema, sepi dah. Tawang ulian kéngkén ramé. Eh, beli ngadep apa dah? Beli ngadep loloh. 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 Loloh ampahan angin. Wah, apa tuh? Bir. Mana beli uling Negara kan ngajana. Oh, ngajana. Sing kéné sing kéto pang anu né. Balik tongos. Mbak Yu, Mbak Yu. Apa Mbak Yu? Loloh itu. Eh, loloh. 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 Beli kupingé ini. Krungu loloh. Loloh. Yé. Eh, yang layah-layahan aja. Inan man bati dagangan amah. Yé, yé, sing amah, malu sing, yé nak percaya, caan apa sing dagangné. Oh, balen malu gitu. Bang ditelah. Nih mara cocok dagang jamu nih. Sanggé mau malu. Mas, masuk macam, keluar kenceng. Woi. Ijo masuk. Masuk. Jadi coba. Ya. Lebok nih, Mas. Lebok nih. Aku sekan nih mesti kelebak, kelebok. Nek wis kenceng ditok nih, Mas. Ah, seneng-seneng pasang tangan nih. Ini bisa jamu durung mlebu wis metu nih. Ini cek Bang gedé apa yon dia? Sekan nih. Eh, bener sing demen ya jamu. Aduh. Jamu ya. Apa? Ujang di jalan medagang kan berhubung gaénan peken cara hotel. Adi di jalan medagang. Nyak paling cara di Bangli. Banyak cara di Bangli peken nih. Berhubung gaénan peken, peken cara hotel lu di jalan medagang tuh mengganggu lalu lintas ada itu. Apa angon cang mayah cang medagang sing maan, Den. Né medagang sing maan medagang retribusi. Mula kéto mayah malu mara medagang. Wah, sing payu, né. Saya ngerti ya, Pak. Ngerti ya, Pak, sakit. Tangio, tangio. Saya ngerti, Mas. Kowe mbemu aja nyerocos ae, Mas. Kok tak siram banyu, Mas. Lambemu ora meneng-meneng nyerocos ae. Oh, tulis seken nak Jawa nih. Saya ngerti, Pak, Jawa. Oh, iya, iya, Pak. Jawa dong. Ada cara balik. Ada mana? Né mara dagang melengis. Adi dua ngaba nasi. Né mara dagang né. Loloh. Loloh kucit. Eh, loloh kunyit. Loloh kunyit. Batin. Loloh kunyit. Khasiatné seger lemes. Wéh. Eh, yén medagang ini kan mayah retribusi naik. Eh, bung beli nasi, takoné. Ah. Ajangan napi niki, ajangan napi? Eh, né malu. Né malu. Nasiné, nasiné was. Was, nggih. Was nganginan. Masak. Wah. Yang mau belum? Apa? Ci kondén lekad. Cang kondén lekad juga, so. Né lawan ci, ané cenik né. Ané cenik né. Cara nyang-nyang. Cara Jupiter. Asal jepit, ter, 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 ter. Cenik lakon keras mencar né. Cara godogan basang kebong. Cai ora godogan. Godogan, mol jani. Ayu. Nyén jegé buka bulan énadarin. Nyén jegé buka bulan énadarin. Wéh, selem. Adi selem. Wah. Ci nawang bulan, ci nawang bulan. Hah? Nawang bulan. Aduh, aduh, lengeh niki tuh. Adi yang lengeh. Bulan di péjéng kan selem. Nah, lumutan udah gé. Lumutan. Putih gading. Nyané mara rantung, alam-alam amakadi rujak. Sentul. Wéh, adi sentul. Nang rujak apa lu? Ulén, sing rujak sentul. Yang biasanya nek bidang-bidang kan rujak sentul. Alam-alam amakadi rujak, déréng wana ratu titiang. Agalesang ngilu, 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 ngilu. Galesang mising, mising, mising. Udah mising. Udah, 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 udah mising. Blongkangan, blongkangan. Duké malu. Mabuah di aping. Buah di aping? Pahit. Pahit. Kapuji. Oh, puji. Titiang, titiang, titiang. Aja Bro kuno aja. Ya, terus ketapis di jalan. Cang sing nawang gedé ngabuk kadén. Yé, titiang lagu uli Hongkong niki. Uli Hongkong. Uli Hongkong. Ané nyén ngendingan tuh Farel tuh uli Hongkong lagu. Oh, nek ada cowok tuh. Ada kéné tuh. Ada tuh. Hongkong kéné. Bungut ya. Hongkong kéné. Oh. Ayo. Duh, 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 bang, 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 bang. Masa ayo ngusap gén beli? Ah. Yé, beli semetoné déwa uling metaum. Adi mas-masané bekirim beli kemud ijo. Ah, niku ampun. Adi mané panganggoné. Sarwa molé mas-mas raja brana beliu kirim beli kemud. Doi Paman Agung ngaba kemud. Dan wénten niki matalang. Hah? Niki matalang. Dan wénten. Adi kena yo. Nggih. Hah? Dados beli puniki semeton. Mangkin dumun beli. Hah? Titiang nénten mani. Ibu utawi ajin titiang puniki. Beli mangda uning. Yadiastun beli pacang ngirimin titiang mulih-mulih, mas-masan utawi jinah. Mrika kajagat titiang ring dapura. Sakéwanten ampurayang titiang. Titiang ngrereh catur karma ngrereh rabi wekasan. Kaya ja madasaran kéwanten tresna sajeroning titiang. Titiang ten wénten manah sareng angan. Adi kéto. Ten wénten manah titiang. Alif dia pasang kéné. Ah. Yén beli man gedeg sing dadi tawah gedeg kéné. Raja Brana suba liu kemu. Jati déwa nampi Raja Brana jati pun déwané. Pokokné déwa lakar dadi rabin beli. Ah, kénten ampun. Duh, dados sasapunika beli mangda percaya. Sing iya kepelengan rasa. Beli puniki rangsang ngawa ras kebaos ring ngeling jagat Metaum kula kelantah titiang asli. Yen dados pinunas titiang, sampunang rereh anak istri sané nénten tresnain beli. Yén adi apuniki né makuéh-kuéh pawistri sané tresna ring angan beliné rereh. Ija. Ring dija ja beli polih. Ampurayang pisan. Beli nak tresna kéné déwa. Titiang tan tresna ring angan beliné. Ya, diasti déwa sing tresna. Dados titiang beli, titiang nagih kaparikosa, I Beli saking jagat Metaum. I Déwa nagih kaparikosa. Wakti pisan. Yo ngebok ling duri. Aduh. Ah, ini bot. Tukang pentil. Awak amat nuludang ling duri. Brana. Eh, Déwa. Ya, Déwa. Ya, sing Déwa. Yén Déwa Hyang, ya. Ah, ampun, ampun. Sang bagus sapekek I Déwa. Oh, mara cocok. Sama duit. Oh, bagus. Pastika boya i banjar, pastika boya i sudra. Kéwala yan uling parilaksana tan bina luir kali satu kali. Wah, nyén. Ya. Paribasa wong pawestri ring madyaning margi. Ya. Tawang tuh ya. Apa yang maribasane awak ada lah calon laki. Pengawak tatas lah. Do ngomong né pengawak tatas, kudang raja brana, kudang mulih, betampa dadi ati. Mas-mas penganggo ngenyek yang ngomong. Oh, awak calon nabi, awak ada ngomong apa nih? Tak kalau yang maribasa ya, ada tuh yang nyuri. Ada yang dulu ban milih nih, ah. Ah. Yén kumat asam urat ini. Apa asam urat? Kalau pusing tahu kalau kan vertigo. Inayang sampunang beli duka ri, sampunang beli iwang penampén. Sapunapi anggitan duka? Yuktiné beli, titiang nénten manah titiang. Nayang tresna, Jaya. Nanging Ida. Dados Déwa tan titiang sareng nénten beli. Wantah beli sané sinunggil tresnain titiang. Beli, Ida beli maosang, kocap makta mulih-mulih ngiring mulih-mulih mrika ka jagat Dopura. Oh. Yuktiné titiang nénten uning napi. Aji kalih ipun titiang naler nénten uning napi. Wah, nyén nampadang mulih-mulih. Kurangé. Pura-pura niki tuh, pura-pura. Titiang tresna ring angan beli niki manten. Yadiastun beli tuna ring arta brana ring jagat Kauripan. Kéwanten tresnan titiang nunggil ring angan beli. Sampunang pisan beli sumedia ring. Mamadu Jaya. Ah. Yén sampun kabaos. Saking susu sebati wadah tresna. Sana mangké. Iya, iya, sampun aku. Sapunika yatna yatna. Hei. Cai nak muani jak lu. Hei. Cai-cai. Lu ngawang-ngawang cai-cai makéngkén ngajai cau. Cai cau. Hei. Lésan kancut deh, yang saja cai lakar kurus. Lés, lés kancut deh. Pangenah kancut deh. Jemak pusakané. Pinaka Cina. Cai kurus waktu kurus. Pusaka cai. Mula tua tetakon waktu. Ah, apa biasa di itu? Asal ada anak kéngkén, asal ada anak sugih, nyama. Asal berani pemulung, maksudnya. Nah, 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 maksudnya kéngkén jadi. Kéngkén kéngkén kena cila kan mak ada. Maksud awak kéngkén matandang mirang. Apa miatan, apa mesiat, apa medebak. Pinaka sesananing putra, pinaka sesananing purusa. Hah? Cai kadén suba nawang. Cai makancut, waké makancut. Ritatkala nindih tresnan waké. Jiwa permana. Udah, ini metoh, nih, metoh. Nyén ja mati, nah, itu. Nah. Ah. Ini bener. Mana dua? Ah. Ayo. Ayo, ayo, ayo. Ayo, ayo. Ayo. Ya. Nah, sebab. Nggih. Yén waké mati tingtingang bangké jak nah. Kelabenan iki banyak. Sing. Dong ngiring gong karaka sing dadi awak jaba sing dadi. Oh, bener. Hei. Liya nang munyi sing perangkat wak kae. Nang golek. Ya. Wah. Ayo, ayo. Ayo, nang malu. Mudah-mudahan mau sing metau mau bang sing bocor awak-awané nih. Saja wanen. Aduh, raja injur-injur. Lha ya cai, kadi rasa buta sia sura sia. Yén suba diarep waké lakar nindih tresna. Bani nih. Nah, wanen. Bani mati. Ya. Saja. Saja bani mati. Hah? Nah. Nah. Yang pacang. Gelah kacundungan jai adi di pasar. Yadi sing periangkan kapin Raja Brana né ambil ki yadi. Nyén né bang paman sujatin Raja Brana né? Sampun ambil. Patih apa sih?